Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани «Ирыстон-ы» эфиры студийы Пелиты Сабинӕ. Уе зӕр хорз, абон нӕ программӕйы. Дзӕуджыхъӕуы уыд оперативон штабы ӕмбырд. Сӕрдариуӕг дзы кодта Битарты Вячеслав. Ныхас кодтой эпидемиологон уавӕрыл, сӕйрагдӕр вирусы ныхмӕ мадзӕлттыл. Ӕппӕтуӕрӕсеон марафон «Оставайся донором» дарддӕр цӕуы нӕ республикӕйы. Йӕ аразджытӕ «Молодежка ОНФ» ӕххуыс сын кӕны Федералон медикон-биологон агентад. Акци ацӕудзӕн абон ӕмӕ 12 августы. Архайдзысты дзы нӕ бӕстӕйы ӕппӕт регионтӕ. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Юбилейон стай фӕндзӕм театралон сезон байгом кӕндзысты рӕсугъд ӕмӕ аив спектакльтӕй. Цӕмӕй сног кӕндзысты сезон ӕмӕ дис цӕмӕй бафтаудзысты аивадуарзджыты, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Дзӕуджыхъӕуы уыд оперативон штабы ӕмбырд. Сӕрдариуӕг дзы кодта Битарты Вячеслав. Ныхас кодтой эпидемиологон уавӕрыл. Сӕйрагдӕр хъуыддаг у регионы коронавирус парахат кӕнын ма уадзын. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй профилон уагдӕттӕ хъуамӕ бӕстонӕй ӕмгуыст кӕной низ басӕттыны тыххӕй. Цӕрджытӕн дарддӕр дӕр ӕмбарын кӕнын хъӕуы низы тӕссаг фӕстиуджытӕ, уыимӕ ма ӕхсӕнадон бынӕтты рейдтӕ аразын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны сӕйраг дохтыр Икъаты Мурат куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй дзӕбӕхгӕнӕндоны дарддӕр дӕр бындуронӕй цалцӕг кӕнынц соматикон корпус, аразынц поликлиникӕ. Эксплуатацийы ратдзысты ацы аз декабры. Уыимӕ ма республикӕйы ӕнтыстджынӕй аразынц фелсырон-акушерон пункттӕ, амбулаторитӕ. Районты рынчындӕтты сӕйраг дохтыртӕ фӕнысан кодтой объектты уавӕр ӕмӕ сӕ байгомы рӕстӕг. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 15 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4755. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 232 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 215, ковидимӕ дыууын фондзӕй, реанимацийы дыууын цыппар адӕймаджы, аппаратты фӕрцы улӕфынц астӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 10 сывӕллоны ӕмӕ иу карджын адӕймаг. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис ӕхсӕз адӕймаджы, дыууӕмӕ дзы раиртӕстой коронавирус. Рухстауыны министрад фӕсаууон ахуырадмӕ рахизынвӕнд нӕ кӕны. Уроктӕ дистанцион хуызы нӕ амондзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодта рухстауыны министр Сергей Кравцов сӕрмагонд ӕмбырды рӕстӕг. Министр куыд радзырдта, афтӕмӕй фыццӕгӕм сентябры нӕ бӕстӕйы скъолатӕ кусдзысты фӕткмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Цӕгат Ирыстоны профилон ведомствойы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ 464 ахуырадон организацийы цӕттӕ сты ног ахуыры азмӕ. Райдайдзӕн нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ, ӕххӕстгонд цӕудзысты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ. Скъолаты ахуырдзаутӕн бардзысты сӕ буары тӕвд, къухтӕ кӕндзысты дезинфекци. Ацы аз скъоладзаутӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн къласон кабинетон системӕ. Ома иу кабинетӕй иннӕмӕ нӕ цӕудзысты, фӕлӕ иу ран баддзысты. Бӕрӕгбоны линейкӕтӕ сараздзысты цыппӕрӕм сентябры. Архайдзысты дзы фыццӕгӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Сентябрӕй фӕстӕмӕ райдиан скъолайы ахуырдзаутӕ сихоры хӕрд кӕндзысты лӕвар. Ахуыргӕнджытӕ та къласы разамынды тыххӕй исдзысты федералон фиддон 5000 сомы. Транспортон хъалон айсыны закъоны проект бахастой Паддзахадон Думӕмӕ. Документмӕ гӕсгӕ 2021 азы транспортон хъалон ивд ӕрцӕудзӕн артаджы акцизтӕй. Уый фӕрцы фӕндаггон инфраструктурӕйы райрӕзтимӕ баст хӕрдзтӕ уыдзӕн ӕнцондӕр сбӕлвырд кӕнын. Фыстмӕ гӕсгӕ эпидемийы аххосӕй цӕрджытӕ къаддӕр пайда кӕнын райдыдтой хӕдтулгӕтӕй. Парти Иугонд Уӕрӕсе-йы депутат Андрей Барышевы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъалоны фиддон ист куы рцӕуа, уӕд уый хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстыты хӕрдзтыл. Уымӕй уӕлдай, ногдзинады руаджы цӕрджытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ арӕхдӕр пайда кӕндзысты экологон транспортӕй. Икъаты Владимиры уголовон хъуыддаджы фӕдыл тӕрхондоны ӕмбырд аргъӕвтой. Азымджынтӕй иу йӕ адвокатимӕ контракт кӕй фехӕлдта, уый аххосӕй. Ныр азымджынӕн снысан кӕндзысты паддзахадон адвокат. Дарддӕры ӕмбырд снысан кодтой 28 августмӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2015 азы фыццӕгӕм ноябры Цкъаты Владимир пъӕлицӕйы хайадӕй бахауд рынчындонмӕ. Дыккаг бон реанимацийы амард. Цы бартӕ сӕм хауд, уымӕй фылдӕр спайда кодтой, ӕмӕ адӕймаг кӕй фӕмард, уымӕ гӕсгӕ азымджын кӕнынц 10 пъӕлицӕйаджы. Республикӕйы бӕрнон службӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц хъармгӕнӕн сезонмӕ, цӕмӕй хъарм хӕццӕ кӕна алы хӕдзармӕ дӕр, стӕй афойнадыл. Бӕстон зилынц хъармдӕттӕг трассӕтӕм. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады цӕттӕдзинад зымӕгмӕ у 65%. Ӕппӕты фылдӕр куыстытӕ бакодтой дондзӕуӕн, донифтонг ӕмӕ электрон тыхимӕ баст службӕтӕ. Сцалцӕг кодтой 1565 километры дондзӕуӕн ӕмӕ 963 километры канализацион хӕтӕлтӕ, стӕй 128 километры электрон тыхы телтӕ. Куыстытӕн ӕдӕппӕтӕй рахай кодтой 337 милуан сомы. Сбӕрӕг кодтой 2455 бирӕфатерон хӕдзары уавӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕрвылазон куыстытӕ цӕуынц ӕнӕкъуылымпытӕй. Уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы, разамынд цы компанитӕ дӕттынц, уыдоны архайдмӕ. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй цӕрджытӕ арӕх хъаст кӕнынц сӕ куыстӕй. Нашу деятельность с вами оценивают почему? Человек, чтобы тепло было дома, горячая вода была, холодная была, электричество было, газ был, подъезд, чтобы чистый был, двор подметен был. Вот по этим показателям нас и оценивают. Поэтому давайте исходить из этого и будем наводить порядок. Уӕрӕсейы пенсион фонд мадӕлон капиталы тыххӕй сертификатты хицӕутты зӕрдыл лӕууын кӕны, уыцы паддзахадон ӕххуысы хай хистӕр сывӕллӕтты уӕлдӕр ахуырадӕн схардз кӕнын кӕй ис, уый. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, сертификаты фӕрӕзтӕ уыцы нысанӕн схардз кӕнӕн ис, документ цы сывӕллоны номыл лӕвӕрд у, ууыл 3 азы куы сӕххӕст уа, уӕд. Уыимӕ бинонтӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ кӕй арвитынвӕнд скодтой, уый 25 азӕй хистӕр хъуамӕ ма уа. Ахуырмӕ бацӕуынмӕ кӕдӕм хъавынц, уый та хъуамӕ уа Уӕрӕсейы. Пенсион фонды бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагӕн мадӕлон капиталы фӕрӕзтӕ схардз кодтой 1674 цӕгатирыстойнаг бинонтӕ. Ӕппӕтуӕрӕсейон марафон «Оставайся донором» дарддӕр цӕуы нӕ республикӕйы. Йӕ аразджытӕ «Молодежка ОНФ», ӕххуыс сын кӕны Федералон медикон-биологон агентад. Акци ацӕудзӕн абон ӕмӕ 28 августы. Архайдзысты дзы нӕ бӕстӕйы ӕппӕт регионтӕ. Тугдӕттыны размӕ адӕймаг сбӕрӕг кӕны йӕ ӕнӕниздзинады уавӕр. Дохтыр ӕм рагагъоммӕ ӕркӕсы ӕмӕ сфӕлхатт кӕны, ис ын туг раттыны бар ӕви нӕ. Кӕд разыйы дзуапп райсы, уӕд ӕй арвитынц донорты уатмӕ. Зын ӕмӕ уӕззау низтӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн туг раттыны бар нӕй. Туг чи радта, уый та райсы ӕвдисӕндар, адджинаг ӕмӕ иу чысыл ӕхца. Уыимӕ ма «Молодежка ОНФ»-ы бархионтӕ туг чи радта, уыдонӕн саразынц викторинӕ. Акцийы сӕйраг у, цӕмӕй ӕрбацӕуой адӕм, ма радтой сӕ туг, ма нӕ рынчынтӕ уой цӕттӕ переливанитӕм, плазмӕ компоненттӕ исынмӕ уой. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Юбилейон 85-ӕм театралон сезон байгом кӕндзысты рӕсугъд ӕмӕ аив спектакльтӕй. Ӕдӕппӕтӕй уыдзысты 8, сабитӕн та равдисдзысты 2 аргъау. Сезоны тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ аивадуарзджытӕ кӕрӕдзийӕ дард баддзысты, уыимӕ медицинон маскӕты. Ног сезоны агъоммӕ Ирон театры разамынд кусы алыхуызон фарстатыл. Театрдзауты хсӕн иу бадӕн бынат уыдзӕн афтид. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ ӕххӕст кӕндзысты. Цалынмӕ иу кабинеты цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл дзурынц, уӕдмӕ репетицион залы актертӕ цӕттӕ кӕнынц ног спектакль. Виктор Розовы пьесӕ «Вечно живи» ӕнӕрайсгӕ нӕ уыди, зӕгъы нӕ бӕстӕйы сгуыхт артист Сабанты Тамерлан. Хӕстон темӕ ирон адӕмӕн у уӕлдай ахсджиаг. Пьесӕ чи у, уый хӕрзхъӕд пьесӕ у. Классикӕмӕ хауы, хӕстон темӕтыл чи фыста драматургтӕй, уыдонӕй хуыздӕр пьесӕйыл нымад у. Ӕмӕ йӕ райстам. Ӕвӕргӕ та йӕ кӕны Кӕсӕг-Балхъары режиссер Дабагов Роман. Ацы спектаклы чи архайы, уыдон дӕр сӕхимӕ уыцы хӕс райстой ӕмӕ йӕ ӕмбарынц. Хъуамӕ ацы спектакль цӕгӕй дӕр диссаджы хорз рауайа. Ног спектаклы архайдзӕн 14 актеры, алкӕмӕн дӕр йӕ роль у ахсджиаг. Актертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц бӕстонӕй. Мӕм ӕрхауди сӕйраг рольтӕй иу, Вероникӕйы роль. Ӕнцон у, уый зӕгъӕн нӕй. Зын у психологический спектакль, афтӕ йӕ схонӕм. Ӕмӕ йыл кусӕм тынг лӕмбынӕг. Афтӕ зӕгъӕм, алы хъуыдыйадыл дӕр. Зӕрдӕ ӕвӕрӕм кӕй рауайдзӕн, нӕ театрдзауты зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн. Чи уарзы нӕ аивад, театр чи уарзы, уыдоны зӕрдиагӕй хонӕм, нӕ зӕрдӕ дарӕм, уӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн, уый. Стай фӕндзӕм театралон сезон байгом уыдзӕн дӕсӕм сентябры. Аивадуарзджыты размӕ рахӕсдзысты, бирӕ рӕстӕг цы спектакль цӕттӕ кодтой, уый. Уильям Шекспиры историон пьесӕ «Ричард ӕртыккӕгӕм» пандемийӕйы аххосӕй йӕ равдисын нӕ бантыст. Ныридӕгӕн спектакль у цӕттӕ. Уарзын дӕ! Ӕмӕ дын дӕ уд уӕлӕрвты балӕууын кӕндзынӕн. Цӕмӕй спектакль театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцӕуа, уый тыххӕй бӕстонӕй кусынц. Зӕгъӕм, Ричард ӕртыккӕгӕммӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цыдысты алыхуызон цехты. Спектаклӕн сарӕзтой сӕрмагонд макет, лӕмбынӕг ӕркастысты алы лыстӕг хъуыддагмӕ дӕр. Конечно, сперва разрабатывается эскиз, как я уже сказала, потом чертеж, вывожу в масштабе. Конечно, конструкция очень сложная, и каждую деталь, каждый сантиметр мне нужно бывает разработать, потому что я еще учитываю безопасность актера, да, и, конечно, создаю стиль, создаю эпоху того времени, который будет происходить на сцене. Стыр куыст ма цыд костюмтӕ хуыйӕн цехы дӕр. Алы хъайтарӕн дӕр ацы агъуысты цӕттӕ кӕнынц йӕхи костюм. Персаты Моникӕ ирон театры кусы 30 азӕй фылдӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй театр у йӕ дыккаг хӕдзар. Ахуыр у актертыл, костюмтӕ хуыйын ӕм зын ӕппындӕр нӕ кӕсы. Рагӕй кусӕм, ам сыл ахуыр стӕм актертӕ махыл, мах актертыл. Рымысыдыстӕм кӕрӕдзи, кусын дӕр нӕ фӕнды, куы нӕ бауадзиккой, уӕд ацы низ та, зӕгъӕм, ногӕй куы нӕ бауадзид, уӕд нӕ тынг фӕнды кусын. Цӕмӕ уарзын мӕ куыст? Уарзын ӕй. Уарзын ӕй. Скъола куы фӕдӕн, уӕдӕй абонмӕ ам кусын. Иры куыннӕ хъуамӕ уарзон. Скъолайы рӕстӕджы дӕр, спектакльтӕ дӕр, актерты дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ актерты ирон адӕм се ппӕт дӕр ирон театр уарзынц. Ерыс дӕр афтӕ. Ног театралон сезон цӕмӕй фӕхъӕзныгдӕр уыдзӕн, уый тыххӕй нын радзырдта театры литературон хайады разамонӕг Хетӕгкаты Оксанӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, юбилейон сезон уыдзӕн тынг цымыдисаг ӕмӕ театрдзаутӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Персайы фӕндон фӕстӕмӕ раздӕхдзӕни ирон театры сценӕмӕ. Ирон театры сценӕйыл ӕй сӕвӕрдзӕнис нӕ курдиатджын режиссер Цӕриаты Валерий. Уымӕй дарддӕр та нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы зӕрдиагӕй бабуц кӕндзыстӕм нӕ театрдзауы Хуыгаты Георы комеди «Мӕ усы мадӕй». Сценӕйыл ӕй сӕвӕрдзӕнис Сабанты Тамерлан. Ацы аз нӕ зӕрды ис сӕвӕрын Островскийы комеди Рӕстдзинад хорз у, фӕлӕ амонд хуыздӕр. Ацы театралон сезон ма нӕм уыдзӕнис Шекспирӕй ноджыдӕр иу премьерӕ «Къарол Лир». Ног сезон цымыдисаг кӕй уыдзӕн, уый бӕлвырд у. Сабитӕн ма ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн дыууӕ ног аргъауы. Бӕркадджын аз кӕй рауайдзӕн, ууыл актертӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Адӕмы зӕрдӕтӕ раздӕрау рухс кӕй кӕндзысты ӕмӕ цымыдисаг равдыстытӕм кӕй цӕудзысты, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы алчидӕр. Иудзырдӕй, ног сезон театрдзаутӕ арвитдзысты рӕсугъд ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Мосты дружбы, зӕгъгӕ, концерт фӕндзӕм хатт ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Ацы аз онлайн хуызы. Проект ӕрӕмбырд кӕны артистты ӕмӕ музыкантты ӕгас Цӕгат Кавказӕй. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ проект стыр гӕнӕнтӕ дӕтты сфӕлдыстадон ӕмӕ культурон бастдзинадӕн. Цӕгат Ирыстон бабӕрӕг кодта зындгонд зарӕггӕнӕг Цӕцӕны Республикӕйы Фатима Ахтаева. Концерты архайдтой артисттӕ Дагестанӕй, Пермӕй ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕй. Мадзал аразджытӕ Республикон хӕлардзинады хӕдзар, Рухстауӕн фонд «Рука помощи», театралон архайджыты цӕдис ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администрацийы культурӕйы хайад. Рагӕй нӕ фӕндыди ацы концерт фенын, уый тыххӕй ма алы хатт дӕр-иу нӕм ӕрбацӕуынц алы адӕмыхаттӕй ӕмӕ саразӕм рӕсугъд концерттӕ. Кӕрӕдзийы рагӕй зонӕм, кӕрӕдзимӕ алы хатт дӕр фӕцӕуӕм, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм. Ацы концерт та баст у юбилейон хабӕрттӕм. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпанийы Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв ӕмӕ нӕ ног фембӕлдыл.